tagasi minu kanalile, aitäh, et sa vaatad tänast videot. Nagu kind of scared. Aga oli juuksuri päev eile. Ja oh my god! Juuksed on nagu päris palju lühemad. Ja ma olen nagu näen veits teistmoodi välja, nagu veits harjumatu on. Nii et sorry, ma olen nii awkward. Aga reaalist arvastame jumala lambis selle vlogiga, aga mul on vaja enne rääkida juustest, kui me saame edasi liikuda. Igal juhul, jah, käisin juuksuris ja ma olen nagu väga õnnelik ja rahul sellega, mis me tegime. Ja minu mõte juuksurisse minnes, nagu obviously mul on iga kuu vaja juuri värvida, aga ma teadsin, ma tahan mingit muutust. Ja nagu üks asja, mis mulle enda juuste puhul nagu väga häiris, oli see, et nad olid täiesti ühe pikkused. Nad olid nagu nii pikkad ja need ei hoidnud mitte kunagi nagu lokke teha, oli täiesti mõtetu. Kuna mul on paksud ja rasked juuksed, siis need lihtsalt vajust kogu aeg ära. Ja ma teadsin, ma tahan nagu siit eest veits järku lõigata. Ja siis me nagu hõrandasime otsi ja ta tegi veitsid tagant poolt ka järku, et juuksed oleks natuke õhulisemad ja kergemad ja lihtsalt, ma ei tea, ma olen nii rahul selle tulemusega, sellepärast, et ma tunnen reaalselt, et mu juuksed on nagu kerged ja nendega saab midagi teha, nad ei ole lihtsalt niimoodi, et nad on sul lihtsalt on seal peas mingid pikad juuksed, millest nagu, ma ei tea, mul oli juba veits nagu kopees, kuna mul on suht kaua olnud pikad juuksed ja ma nagu üldse ei karda seda juuste lõikust, et nagu need nii kasvavad tagasi. Ja selline väike update. Ja me värvisime see kord ka siis pikkust. Ma olen käinud nüüd üle aasta juuksuris igagu. Ja ma ei mäleta, millal ma viimati nagu pikkust värvisin, aga ma olen põhimõtteliselt iga kord tooninud, mis tähendab seda, et korraks on tume ja siis hakkab järjest kuluma. Ja iga kord, kui ma siis uuesti juuksurisse lähen, siis mul on nagu hellebroonid juuksed. Ja mulle nagu väga ei meeldinud see, et nad kogu aeg nagu kulusid ja lõpuks see värv oli sõike, et ma ei saanud isegi aru, mis värvi nad on. Ja mulle meeldib tegelikult selline sügav pruun, nii et ma olen nüüd jällegi tume pruun, kuigi võib tunduda, et mul on nagu musta värvi juuksed, aga tegelikult see on tume pruun jällegi. Ja kuigi see on püsivärv, siis see ikkagi ma arvan natuke mingil määral kulub ja kuna natuke on veel suve, siis kindlasti päikesega pleegib. Nii et jah, ma olen nüüd siis jälle natuke tumedam. Ja üli hea on see, et ta tegi eile mulle sellised mega ilusad lained ja ma tundsin ennast nagu reaalselt nii hästi, kui see juuksuris käik läbi oli ja need lained on siia maani, ma ei ole täna oma juuksid puutunud, käinud siit ees tegin need natuke ilusamaks. Aga jah, nagu ma ei saa lihtsalt, sorry, kui siin nagu see juukse jutt väga häirib, ma tean, et ma räägin alati mingi miljon aastat ühest asjast, aga rest on väike sõike change, nii et jah, this is me. Ja täna on reede, mul algas puhkus ja tegelikult mul on ainult nädal aega, mis läheb suhteliselt ruttu, aga pole hullu, ikkagi tore seal natukene aja maha võtta ja tegelikult ma pean kohe jooksma. Muidugi, sellepärast, et reaalselt mul on, oh my god, kell on 21 juba. Kell on koha pool kolm siis ja ma lepsin sõbranaga kokku, et me lähme kella 3 sööma. Ja siis me lähme õhtul veel randa piknikule koos oma poikadega. Nii et väga fun päev, aga kõigepealt ma pean ennast sinna restorani viima ja siis lähme sealt edasi või noh. Korraks tagasi, ühesõnaga. Tere tulemast tänasesse vlogi. Loodan, et vaatad huviga ja pane juba like, kui sulle see väike juuste update meeldib. Ma arvan, et suht paljud on pikkade juuste fännid ja võibolla, ma ei tea, ma olen nagu kind of scared, et äkki inimestele ei meeldi, et ma juuksed lähemaks lükkasin, aga samas nagu I like it. Ja nagu reaalselt ma tunnen, et this is my new personality. Aga, yeah, anyway. Vaatame mingi kosti ja siis hakkame minema. Täna on see jällegi üks vähestest viimastest 30 graadi päevadest. Ma otsustasin panna sellise topi, kuna reaalselt ma ei ole seda see suvi veel kandnud. Eelmine suvi kandsin ka ühe korra, aga mulle väga meeldib sükkene stiil ja alati ma tunnen nagu ennast veits liiga paljalt, aga samas mulle meeldib, kui inimesed käivad niimoodi riides, nii et miks ma ise ei käi, ma ei tea, mul on lihtsalt nii awkward.
ja mul on siia matching seelik ka, aga seda ma otsin mitte panna, sest see tundub nagu nii lühike, ma ei tea, mis mul julges ei olnud seelmine aastas seda seelga panna. Aga anyway, ma olen siuke kinda curly, panin ka kingad jalga, mida te ei näe, aga ma üritan äkki pärast näidata oma outfiti. Anyway, ma olen lihtsalt blä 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 6 minutit, sorry. Ja ma pean minema ka nii, et let's go! Jõudsin just tagasi, mingi 2 tundi olime väiksel lõunul, väga mõnus, aga nii palaval, et ma ei suutnud seks seda pitsat eriti süüa. Ja ainuke asja, mida ma tahan, on külm limonaad praegu. Aga nüüd väits aega chillima. Ja siis, oh my god, I need it right now. Kümnesse. Igatahes jah, Marko tuli just rattaks sõitmas, nagu väga tubli. Ma ei tea, kus siis üks ilmaks saab üldse treeni teha, sest ausalt mina, kes olen kuuma inimene. Mul oli praegu väga raske, või mingi kärbes. Väga raske oli. Aga mõnus. Ja kuna täna, nagu ma mainisin, on jälle tükiks aegs ainukene... No ma ei tea üldse, kas see aasta tuleb enam nii sooja ilma kui täna on. Nii et peab õue minema õhtul. No nii, me oleme nüüd jõudnud randa. Ma vahepeal ei rääkinudki, siin on välispäris palju inimesi, aga arvata oli ka, sest täna on super ranna ilm ja nii soojal veel. Lõuas on 28 graadi. Aga me ootame nüüd sõpru ja siis, ma ei tea, ma arvan, võibolla otsime mingi koha valmis, et saaks nagu istuda. Istime väikse pikniku ja loodame, et näeme väikse vajangud ka oleneb. Oleneb, kuidas baby tuju. Iga ma loodan, et ta peab vastu. Ma usun, et ta on tublu. Mhm. Vaata see. Ma pane see jakka seda peale äkki. Aga me oleme siin rannas, tegelikult veits aega juba istunud ja väga palav on. Me tulime ühte teise randa, sest see esijalgne rand, see oli väga palju inimesi ja nagu tahtsime sellist privaatsemat kohta, aga siin on reaalselt täiesti seisab ja nii palav on. Ja ma isegi ei tea, mis kell on, aga päike hakkab loojama nagu sellest valgusest on aru saada. Ja me väga ootame seda, et saaks natuke hingata, et tuleks mingi ilus päikese loojang. Aga jah, naudime suve õhtut. Ma olen siin koos Liina, Rego ja väikse beebiga. Ja väga mõnus vaid. Märkamatult kätte jõudnud esmaspäev. Ma plaanisin vlogida nädalavahetusel ka, aga
sellest ei tulnud midagi välja, nii et nüüd on käes esmaspäev ja kuna homme on üks tore siiklus meid ootamas, siis ma lihtsalt jätkan seda loogi veel enne kui ma homme uut alustan. Anyway, on siis esmaspäev, ma võtsin seda juba kolmata korda, kell on elisand ja... Hea unime! Igatahes ma olen siin vaikselt hakanud sättima. Mul läks enne nii kaua aega, et proovid erinevaid riideid ja outfitte, sest homme ma lähen õega Helsingisse ja meid ootab Justin Bieberi kontsert. Oh my god! Väga crazy. Ma olen lihtsalt nii põnevil. Nii põnevil, sellepärast, et ma usun, et sellest tuleb üks mega vinge õhtu. Minu tänane eesmärk ongi lihtsalt kohver kokku pakkida ja otsustada, mida ma sinna homme selga panen. Alguses mul oli mõte, et nagu, kuna ikkagi selline festivali hooaeg on ja ta vist esineb ka weekend festivali raames, ma ei ole nagu 100% kindel, siis ma mõtlesin, et tahaks ka mingit festivali vaibiga outfiti panna. Aga ma suht sain aru, et mul ei ole väga midagi kodus sellist ja ma ei tahtnud midagi uut osta spetsiaalselt ühe õhte jaoks, nii et ma üritan kuidagi ka Marietega hakkama saada. Ja ma loodan, et Liina ootab ka mingid optionid kaas, et siis me saame seal hotellitoas koos vaadata, mida on parema. Igatahes väga põnev. Mulle nagu Justin Bieber alati meeldinud. Ma ei ütleks, et ma ta laule nüüd nagu kogu aeg kuuleks ja vist ainult üks tema laul on mu sellises põhiplaylistis, aga ikkagi kui ma nägin, et ta Helsingisse tuleb, siis ma mõtlesin küll, et me peame minema lihtsalt, sest minu arust selliste artistide puhul, kelleks sa oled nagu koos üles kasvanud, kes on nüüd samas vanuses nagu tate koos täiskasvanuks saanud ja niimoodi, ma ei tea, lihtsalt sükkene äge. Ja ma ei tea, mulle täiega meeldib lihtsalt tema isiksusena. Nii et ma olen väga põnevin. Ma usun, et see on lahe. Ja see on kindlasti kõige suurem kontsert, kus ma olen siis kunagi käinud. Nii et ma usun, ma ei tea, ma lihtsalt, ma ei taha isegi ette mõelda, sest ma olen nii excited. Ja ilmselgelt see on siis järgmine proog, meie Helsingi trip. Ja kontsert ja ma arvan, et see on üks suve highlightidest kindlasti. Aga täna keskendume sellele, et ma panen asjad kokku, kuna ma olen siin mitu päeva põhimõtteliselt valmistunud nagu ennast ette. Ma ei pesnud spetsiaalselt juukseid, alles täna tegin seda ja nüüd nad on lihtsalt, ma ei tea, lihtsalt eksisteerivad, ma ei ole nendega midagi teinud, nii et that's not a cute look, aga vahet pole. Täna oleme siis koledad ja ma olen nagu täiesti lumivalge. Ma nagu kaks päeva võtsin seda tänni maha ja here we are. Aga see kohver mul siin. Ja kui teid huvitab, siis see voodi praegu näeb välja selline, sest jah. See on nagu nii ilusti lihtsalt istub praegu. Jalad harki. Kogu aeg. Sul on täiesti suva, jah. Ühesõnaga. Ma nüüd pean siit tunnikust välja võtma need asjad, mis mul olid päriselt optionid. Ja siis ma näitan teile. Ma ei saa lihtsalt. Who are you? Weasley. What are you doing? Anyway, ma nagu vahepeal läksin suhteliselt juba endast välja, sest ma ei suutnud eriti midagi leida siit kapist, mida ma nagu tahaks kanda. Aga ma ei tea, aga lõpuks ma mõtlesin, et ma ei taha panna endale liigset pinget peale selle outfitiga. Lõpude lõpuks vahet pole, ma võin panna ka mingit teksade lihtsalt bluusi ja ma ikkagi naudin seda õhtud vahet pole, mis mul seljas on. Lihtsalt see oleks nagu tore boonus, kui sa tunned ka ennast nagu mega hästi, aga kõigepealt ma tegelen selle
see. Nii, minu esialgne soov oli panna seda toppi. Sorry, kassi pean siin ees, ta lihtsalt ei taha liikuda. Aga ma tahtsin seda toppi panna ja käisin eile otsimas ka mingid nahkpükse. Aga ma ei leidnud selliseid, nagu ma tahaks selle toppi jaoks, nii et ma võtan selle ikkagi kaasa. Seda tähes, jah. Põhimõtteliselt ma võtan kaasa väga igavad riided. Oi, kus on mingi what the fuck are you doing? Aga ma nagu üldse ei tea, kas võtta neid saapaid kaasa, sest üks outfit, mida ma mõtlesin, oli nende saabastega, aga tegelikult ma nagu taha panna neid biker lühkasid. Weasley ei. Ei. Panen need asjad kohvris ära, siis vaatan palju mul siin ruumi on, kas võtan saapad kaasa või võtta. Ja siis edasi ongi lihtsalt beauty värgid ja oleme hommikus valmis.